Kardom ili running tikathar ini ada pabirta angton pen Lahore jan Karbi Rongbari malong towe chiolo por bhai khinia por land mafia tum hem kaphang noalam ki geklang Dimapur Nagaland adoya hoy Lahore jan Karbi Rongbarim Karbi atum rong kachike malong jiolo por bhai hini malong JCB chewansi hem do an phang ho pilap Sonsi Karbi Anglong adoya hoy chirai komchi aphan matha ponsi longli phelang kawi akarbi atum hembrit chikim ponlo Bonta me thang Karbi Anglong si longle mafia tum KEC kaching hon kajinsu ave pinpen kiduk dat araratum kachuning ridun alam ateng pen patoi tisi do an kikim kerang tanga hem pri phang ho pilaw adun thu halada ke do aradatum pen ke than pon ateng ke robining ti peter tiso kison teron atom si hembrit ki pri ke jaidun pu akoi pipon an parta rat pen kaning je pon ateng ke jiro por bhai hini apor eviction ke clamaron do ma posi Karbi Anglong autonomous council aphan arjupon pedopon Lapen arideng police chiwanwe lapen choklim aluawe bangkoi inkora pharmu chepengsi ron mate thama kanghua sonsi cho nopak chiwansi hem do an pripon law lasi law and order aron arkan pikpen sailang no ke klem atomaphan prabjin pen neping nang sirak nang jipusi ke hang pedopon ki hon klungge kemalom lahai lom ki hon klungge hemalom ke ama sila tumla so advantage nangi en masi ajo 2 baji porlom si munit mek thu chit mati lan ke ron kang hu puya sila tum wang lo JCB hum chi wan lo hem phang hoti kang lo ama nil tum da khobor long lo chihang lo non bang pharo ini se rat nil tum da chingrumelo pen pini pen bang ke nil tum ta la kison teron na tum la bang thom phan bang nil tum da poster pabon po nil tum da claim pa kapa pen la an ke pila JCB hum wang den la hai a suri thong ke plike ba hem nang phang ho pi pen si ni tum ki plang o ke galista ni tum chikim lang long ri phan karja mane along lege ni tum pen sorpon plang play madil tum along lege ni tum hatot ni tum do kholong do lang mati nonta ni tum do khol bombo Karbi Anglong long le binak mati o do khol bang avista di ni tum do khol bombo lage chirai bombo hem si phang ho chot mati ke pile la an la pu adivasi ha naga Karbi tum wang paksi la dak nang ther ji la an pasi ni tum ka phere ji la son mani ta ka li ni tum ge here re khelo non bang ge abe ni tum ge hem ke chikim bu yat bang stop telo next step ko pilo deng kon thu ka next step ke laga operating nang thanon po athe opposition ke nangli phida do ko ka thek neli phida do ko ka thek ni tunge claim pon paka po arong pachun po Karbi khai dak don pharo so se don pharo pho so se Karbi khai ni tum pa dui phan ge ni tum thek an re an un an ke ni tum ta churung chot chorek chot highway lom churuk chot ta ni tum ta hem chikim thu po abe ni tum isi ka appeal gang tung ma lalo administration ta non bang ke DC by dota Karbi pi lata Karbi favor si bang ni la son ta kalista ahok pe favor le dono nilitum da dak long le hoitu kimlu sitame nilitum law and order nilitum me thanga hatot ended pe nilitum hem ke phang ho dam la hail ki nilitum claim klimati nilitum long si hola tung ke wang sinang ka attack la sulong ke nang side dun bek ni council dum ta nang side na pen DC by don nirula phang chopi mema phanda choning rilo je la ka du ka la bang thom han ke jail de beng bek ni magali madi la robining ti kison teron peter tiso latum bang thoma mastermind ben si Karbi rong nang phang hodak ajhak tungke la dak masi feed det po atum da dolo towe namo an nang tum arjun nang pachi thana rong source ka chong dat tum sai disi la dak la hemikim long gi domatia la hai tum hane ki theng ke chok ki tur la son sai delu areng so tum da dolo la si la hai tum mo mani nu da frandam ju la bang thom mati la si la an nang ka tek po la bang thom han ke eni long le hoi ben ya ka dang bisar dun ri administration handa choning ri bang ke tum da chesong dut khayang pola ke apen ke nili tum da issue kali border ke rai komji bulote nili tum da council fan patin ke pin bensi nili tum rat hoi ben ki un an ke nili tum dengseng son hedi laso ke pi fan nili tum bor ilu ma tu khonda nili tum botnam pon pe ke claim ke opposition party ruling ma tu khonda nili tum thang da pupon pe khali Karbi khai donang ji puba athe dak Nagaland border dak Nirmal Kumar asa bagan long la dak nang tum nang humri noi kabisa selanga Karbi tum anta ha atok anu ke do tum anta dak wang tha nil tum Karbi rong barim la dak ko son si rong achok kima la dak adung terai ke don suri
jitu 15,000 20,000 voters do dak arat ke bang ke cheke bia so ke la so bagan long sido erlu wa phita la so bining ti kison teron om phuing ti pi latum ke hotum han problem ave ate hotum ke achiklo jon wang pharo pho suri si la son latum han tax ta pi bom apen along leta latum bang ke chojor long bom san nili tum bang ke nam ta nam ji paisa ta ave nili tum ta bang ta encroachers la pusi amali kalimat ni om phuing ti pi da long le amali kali wa phita alang li gunda om phuing ti pi gunda nang chi toidun si main commanding kuri lo kison teron lapen ke Peter Tiso lapen ke bin Robin ingti labang e thoma commanding bensi Karbi Anglong nang phang holo lage history long first time lang bon nilita nili bi hek pendala san arjulong lang banang li tumta arjulong leta hai Karbi Anglong chokim long Karbi tumasi JCB pondun tansi ajo phirlo 2-3 baji porolom latum wangsi adivasi Karbi latum wangsi apen ke langroi parai pen tum tadu naga tum tadu alang tum handa kihang sita nilge non adivasi tum handa puintung de lo naga tum handa puintung de main ke la Karbi apen chichini phircha jirpo jirpi tum ta jirpi bangali jirpo tum ta dopik dipu pen ki wang ta patuwe ladak latum hon klung bon sita me main bang ke mastermind labang thom han ke itum Karbi a khailong ke boycott vek ni litum la kison teron jitu Robin ingti lapen ke Peter Tisu law and order ke nili tum sig hang lo khotkhoti osi phan nili nitul soikya alangli phan nili kol lo de ghon tai si se kol lo wang tha ti sar wang tha ni tum dam lo te pinidat popo wangwe la tum ta ghon tai si ne do dak osi ta ne mathak involved do dak osi da la so hem nang phang hui long involved do ne direct straight forward sin ingelu moheta ni tum hanse nang ne poni ari la hem kahin no mukha photo uthai no pulo uthai the nili tum si video cho banai thuna Karbi Anglong sengi pulo te nili tum da ingthin lan miso thekwe pen lagi wange kali lo mati nili tum da kafre ka khai son de chitu chi tha pu sida non bang ke joi mi thang khai jan pulo sida tengun tet delu ma tong tengun ne ni tum amune ta tengun lo de ni tum ta a thom han bang ke prabjin pen piniamat jel beng nang pola tum han ge di thanda nang tum thanda ni dak litum kado we chingrum nang ko ke mohjong president ka heta me pangdak pon lo lake dak Karbi rong barim ladak nang ke seng ke lake ilitum along rilong pat ka cherai kom man se dak nang seng lo la puson por hu dak long le dalal ki klem do kison teron Peter Tiso Robin intia tumba wang pendak Karbi hem ka chikim plira lo lang tum ke lang on pen dak JCB ni patong la pen la tum ki wang ko na authority ben lo alang litum eviction order chwan number 1 la pen eviction order do des sitame latum pilo ajo ke latum arni avi hor ke kitta la ke eviction ke wang authorize habe la ke legal lo totally se la pen latum ko son ko na engol pen se ain na bang latum hato chiponde lo latum ko son se ain na bang latum ka chirai pen la son ke claim long pop lo la ke totally chok che la se dak law and order lo Karbi Anglong administration tum se tame la bang so abang phutum nang li tum hanang mislead de taput hang la tum han bang ke prabjin pen kang sai pi nei people of long te alang litum si law and order chipari deng that pen si dak aron re pen dak na eviction wang la so putha lang ding buma law and order council na eviction buson ne thang he alang tum si 2 baji kison teron apen ke la so bining ti Peter Tiso bang thoma commanding ben latum nang eviction buyar ko son nomati la se la lon litum kachuni ri bang ta Karbi Anglong autonomous council dak land and revenue department ang parta ilitum MP sar lo morsing tiso sar banda me chuni ri lo lapen ladak Karbi Anglong DC mem nirola phangchupi lapen dak ilitum kaching hon Karbi Anglong autonomous council CM Dr. Tuleram Rohan sar banda me chuni ri lo dak Karbi khaya tum ajak ding klui pen dak akimang je Karbi Anglong dak chunang ji Karbi rat Karbi phai dak border Nagaland border long do pen silitum longri long pacherai komi po matha pen sidak rong nang seng ke wang long bangke nang litum hin pendame nilitum long cheram chitodun pame nei la penang rap do nangi la soteng si la dak litum non nilitum thek long ta pini dak ki wang atum eviction ke wang atum bangke la bangke aron re lo ko lang litum ke nilitum thek border ke do ke alang litum ke long le dalal pusi nilipu daki athen nili long ni long thom la sona witness thek long lo latim nan ni long le do kol po so long le ko mane khai phan jor po are kona ki chok lo la ke lasi la so puthak ba ke la ke nilitum hin pen dalang litum banget thom bhane pin ram lo condemn lo pasi nilitum hin pen pinidak paklang pon lo press media ahin pa long le hem pu wek la on point pi lo ma mande ka prek dolang manali long le hem pu alam ke so long le status ke nilitum tame 2017 18 anin kan ke la so along le puthak nilitum ladak naga atum ke kali la mia to muslim atum lapunat hem chikim clear do lo nilitum so homri dam lo lam prong du lo
nili tawa stame Karbi lo charlia song claim bom nili to mo fees long mase on point pi bang lo je so long le na palong pidun vek ni kia to sar tom bo sena pulo stame nili tum pulo nang li jong si ahoka ha ka phansin nang le tom kar jap nang le kar jap le na cherap dei pu ta phia phi pilo ke klang ke alang li bang ta along le hem pu gale jong se along le hem pu plong te pini for line compensation dong pin on point pi si long po pi possible ke je long rong lo da kan lomba te diplomacy ka la se alang li se tame la ke pinia ni ke long lem pu chupu ne Karbi Anglong autonomous council dom si non ma ke so long le bang ke lang bom la ke komane pile do ko na ne om pu do ko non ma ke la hem pu jikrong ne la so dim si la pui thelak lak so long le bang ri deng dam yun thelak lak long te li tum Karbi rat Karbi rong si dak ke pathir po la so teng si dak long ri long pat border bang ka cherai ko ma sai bang ke ni li tum si claim bon po si ho so tame ka chesek ban si non pinia ni tame bang bom Kaziranga National Park pen Chikoinot Kohora Chinthong Tok Biarong alo Arlong Long Kupu Amen pen Tracking Point in Pupontanglo Paikuni ni Paikre Troxiani Golagha District Howard Mate Kaziranga National Park Kohora pen Kehelo kilometer isi sose Arlo Chinthong Tok Biarong Inglengalong Arlong Longku Tracking Point po men pen in Pupontanglo Labang Sokang Pualong Kachetong Dun Laki Praritik Primi Monos Gogoi Romong Williams Secretary Horiram Ingti Dolamarapen Karbilo Chaliaso Mate KSA Santos Rongpi Lapen Rong Kiteki Dingat Abang Pu Atum Chetong Dun Renti Labang So Karbi Anglong alo Kijui Det Ariso Ijang Atum Aphan Setame EC Beer Takimi Lapen Haladak Tourism Atum Setame Kijui Wang Pik Haladak Arlong Longku along Kijui Damatum Lapen Haladak ki do tumpen nanga pachini do na tenki labang so Arlong Longku trekking point along Arlu damlo pulote Hornbill mate woterangabu hai hui sitame thek polongji Lapen Kaziranga National Park anam pialo kido amarat marenga pi hai hui sitame thek long dat Lapen mate chichar dat puta nang than nang pachini do Lapen haladak ki chokijun amung sitame long ponji puta nang than don Tang te perang ke thingno kaning jipon alam thile arjupon sena Kaziranga pen rasaning ti report Karbi Anglong News ব্যৱস্থা আপোনালোকে ইয়াত কৰিছে পদৰ কাৰণে কেনেকৈ কৰিব পাৰিব সুবিধা কেনেকুৱা থাকিব ইয়াত প্ৰথমে আপোনালোকক গোটেই সংবাদ মাধ্যমক ধন্যবাদ জনাইছোঁ আজি মোৰ এই ট্ৰেকিংখনত আগমন কৰাৰ কাৰণে তো ৰাইজক মই আহ্বান জনাওঁ যে কি মই যিটো ট্ৰেকিং খুলিছোঁ এখনত যদি আপোনালোকে আহে তেতিয়াহ'লে ধৰক আপোনালোকে যদি চিন্তা কৰে যে ইয়াতে খোৱা বোৱা কিবা এটা ব্যৱস্থা কৰি দিব লাগে বুলি ক'লে আপোনালোকে মানে ভাত আপোনাৰ ধৰক চুঙাত বনোৱা ভাত মাংস তেনেকুৱা খাব পাৰে কিন্তু আগতীয়াকৈ মোক মানে জনাব লাগিব তাৰ পাছত আপোনালোকে ইয়াৰ পৰাটো অলৰেডি আপোনালোকে হল কাজিৰঙা প্লাছ আপোনাৰ ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি নেচাৰেল বিউটি গোটেইখিনি পাব চৰাই চিৰিকটিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আৰু গুফা এনেকুৱা আছে গতিকে আপোনালোকে সুন্দৰ উপভোগ কৰিবৰ কাৰণে আহিব পাৰে ইয়াৰ যেটো গুফা আছে হয় গুফাটো ধৰক কিমান দূৰ ইয়াৰ পৰা যাব লাগিব আৰু কেনেকৈ ধৰণে পৰিদৰ্শন কৰিব আপোনাৰ ধৰক এনেই তলৰ পৰা হ'লে আমাৰ মানে ধৰক বাগানৰ পৰা হ'লে আপোনাৰ 1 কিলোমিটাৰ হয় কিন্তু আমি এটা ভিউ পইণ্ট এটা চেণ্টাৰ বনাইছোঁ ভিউ পইণ্টৰ পৰা 70 মিটাৰছে মানে আপোনাৰ ধৰক গুফাটো এই গুফাটো যাবৰ কাৰণে আপোনালোকৰ একো অসুবিধা নহয় কাৰণ কি ৰেলিং বান্ধি থোৱা আছে আৰু আপোনালোকৰ ধৰক ষ্টেপ আমি মাটিৰে খান্দি পেলাই ষ্টেপ বনাই দিয়া হৈছে গোটেই ৰাইজৰ কাৰণে সুবিধাৰ কাৰণে আৰু আমি এটা ব্যৱস্থা কৰিছে যে কি ষ্টিক এটা দিওঁ মানে পৰ্যটক আহিলে সেফটিৰ কাৰণে গতিকে অসুবিধা নাপায় আপোনালোকে আহিব পাৰে নিশ্চয় Wophongasar rong sipen lon sepi Alisa ingtipi aphan karchopon Phaikuni ni phaikre troxiar ni Koilamati mini stadium along Karbi Anglong Idol season 4 along ke haidun lon sepi Alisa ingtipi aphan Koilamati habar Wophongasar arong sipen paterpi ponsi aleralon pen kangthum karni pen karchopon Nonakai, Lokachari Kachihum Kachapatia Porahot, Nilip constituency Howard, Koilamati, Wophongasar Rongpen Inut, Asti,
Karju Me Pen Karbi Anglong Idol Season 4 along Kitching Sianongi winner Kelong to Nabangpi Lun Sepi Elisa Inti Piapan Koilamati Hawara Radatum Ong Dung Radatum Karjo Pontu La So Jai Me Kedeng Pon Lucky Wopong Sir Arong isi Ahin Pen Japon Si Lun Sepi Elisa Inti Piapan Karjo Jai Me Pichun Pon La So Maelong Bang Surisi Sosiatum Chetongdon Maelong Lun Sepi Elisa Intipi Ahin Penta Lun Parjupon Bir Sing Singnar Benson Teron Lapen Pinanganatum Lun Parjupon Renti Wopong Asar GB Raj Teron Ahin Penta Lun Sepu Sondro Kanto Terang Kilun Aluntir Parjupon Maelong Kachetongdon Social Worker Singnot Bay Abarim Headmaster Mensing Bay Master Sarsing Teron GB Sardengingti Horusing Bay Lapen Pinanganatu Chetongdun West Karbi Anglong Election District and Patur Piponsi Nipli Kiplengani Waisong College along on spot enrollment Apothak special camping Pidopon Pai Kunini Pai Krener Kapani West Karbi Anglong Election District and Ajok on spot enrollment Apothak Nipli Kiplengani Hamren Waisong College along special camping Pidoponsi Voters ID Kavilang Lapen Amen Kichokchi Akur Kitok Kichokchi Lapuson Tamapan Kipachok Pitu Lapen Aki Memen Kachithap Duntu Abarsai Kideng Pidopon Bangso along Kenang documents Kenang G Lucky age proof address proof Lapen passport photo Kachapon Akenang so Anparta Bangso special camping Lucky non chodji Lapukali Bonta Prek Jamadim Taminilitum election branch pen Put hot nang litum Ahem Hong 2 along Nang Palesi Nang litum apan Labang so voter list along Amen Kachit Habdun Long G our side Nang 1 P2 G Pussy West Karbi Anglong District Election Officer ACS Arnika Lekte Pipen Than Pachinipon Kichok nilitum arni kaprek ta nilitum biponing bomlo special camp bangke la so special camp amen bangke desk ka form pusinitum bangke la biponik lo la dak bangke nilitum a facility pi bangke on spot enrollment hindi la offline hai nege online pen CPP ma didi online ke kadu ka ve phanta kuni lithan pontholo online bangke NVSP la pen VHA la son pen simunitum form hai hui ta kalang tum chifila bomlo sita non nilitum dak la Nipli a special campaign long bangke nitum bangke offline penta facility pipon lo offline long bangke nilitum form 6 bangke akimi ko mama men kachipi dunji enrollment kachipi dunji lahai tum hanlo form 6 ke 7 8 lahai bangke deletion mani mana chivoy ek joi lahai tum phan pa delete iji phan la pen ke correction hedi mani amen chok che padet padak lahai kado ka ve tum han ke pachok che ki pachok thuji phan bang si form 8 asan son bang ke wan pil he lahai sop di tum da ke bang ke offline siklem pilapo engke nitum ho branch long chidam po digitize ho lapo lapen waisong college along ke bang ia the bang ke lalo waisong college te si West Karbi Anglong long ke nong nam chithang plong lasi aku kado ka ve rat tum han sita me dak ni litum ki hang ia the bang ke waisong college along bang kado ka ve ta papa bang thuik na palang pon thunang patala te silo lapen ke muni tum akai man ke hu dak town along son new market old market long kitam ver un edum tado lasi ahem hong thu masi nilitum bang ke laso facility bang piponing po laso service bang kado ka ve ta me ali nang pacho endonik na positili bang ke matha ponsi nilitum district administration a hin pensi la venue pli bang ke kangwai ponik lo kado ka ve rat chikroi dun si la so venue pli bang bi ponik lo pini bang ke pli pachok ek lo pen ke ako monon phi jong sen nang ek lang ko lo de nilitum bang ako venue bang ke share thu ek la bang kado ka ve phanda pachinu thu ek po ansi rata tum han he tam nilitum hang thu po kuma masi la so service ako kinang ji tum han BLO tum bang ke la bang ek lem ik bom la he poi phete tam nilitum district administration na hin pe tam ya ko deng poning ji sita la so venue bang mol bang nili mang pachini ik bom po Amri Sport Association Penchapatur Piponsi Winter Football Championship Tournament Angdung Kiti Mesen Pen Pechunpo Nijang Karbi Anglong Lakhahini Amri constituency ke part of Father Vendram ke patu aklamalong Amkachi along Nipai Inkoraner Kep Priya Cheklo Surihini Ra Inkora Plipen Pangcheng Ponsi Kadokawi Tim Thong Kep Rahini Atimatum Chepati Pondo Labang so along puthot Angdung Kiti along Tim Niatum Kang Tang Ragajok
Anglong kitialong chipatei pononglo labang so team laki Monjur so FC tinalum lapen natural FC atum hanlo ESC amai phu Matthew Stan lapen ESC Kongchunbang Jolvirin Singnar atum mai chapem phu ponsi aluhi ke pachinia jaimik dengpon labang so along chief guest Dr. Habe Teron guest of honor assistant BDO Amri Development Block Pradeep Timong first prize sponsorship Sankur Sumir second prize sponsorship CDC President Dilip Hanse, SGB Birsinki Diwan Teron, West Kasa Football Secretary, Winchester Ingti Pendanglok Ongdung Kitikiting Atum, Chatangdun. Labangso Angdung Kitialong, Kelangchari Dunjiapan, Kasa Referee Atum Pensi, Chapater Pipondo. Main Referee Daniel Hanse, Line Referee Bristol Ingti, Lapen, Robert Stan, Lapen Ford Referee Laki, Wansu, Rem, Clem Atum, Hanlo. Lapen labangso Jai Megalong, KZB V Ulukonchi student atum pensitame Karbi traditional dance peklangpot. Labangso Angdung Kitialong natural FC atum Monjir so FC tinalum atum aphan bol pumni lapen ipumansi chipate ponsi natural FC atum bol pumni pen ipum pen chipahai pondo. Winner atum rupees 20,000 with trophy. Runners-up atum rupees 15,000 with trophy. Best keeper 1,000 with trophy. Highest scorer 1,000 with trophy. Best player 1,000 with trophy. Lapen best team 2,000 handlo. Labangso Angdung Kitialo best team laki Umat Football Academy. Highest scorer David Ingti 8 goals. Monjurso FC Tenalo best player Pradeep Pro Monjurso FC Tenalo best keeper Bormi Suti Umat Football Academy best team Natural FC Lapen runner up Lucky Monjurso FC Tinalum Handlo Amri Pen Hemari Bongrong report Karbi Anglong News Pakingla so pak along nili sponsor dun ke lalo dak nili Amri block along claim piningan nili piningan sir cap playing lo lasing apa an haningkan ke ladak claim lo rong panda jui lo sampai nona bang ke smart halo tak haningkan ke do tandet ke si dak public attachment tang isi attachment lo kok lo lasila so join is mane ni kan isi contribution mate dak apuman theglong lo je football lo mate an kachupati dun ning hangtung do lasi laso kamat ha joni sini di an pen mane sponsor dun lo lapen an sa players lapen an sa ke patru ki me lapen an sa ki me sen na players theglong ji afan no youth atum kan bon si motivate pon ji ma laso kamat ha bon sini li apu amri sports association president ha men sin chi than ching wai lo so teng pen si neli bangke an mane sponsor dun si pin an kalong an boni dun